Malɛ, malɛ. Canɛ bakɔ mal. Kä canɛ thiaŋ mal guänh kɔn diaal tin dɔ̱ŋ bakɛ la bak thi̱n kä budɛ la buna. Guänh kun diaal Europe, Canada, Australia, United States. Mi canɛ bakɔ mal kä cɛ gɔaa. Dɔ̱ŋ cɛn bä wä bär. Daa duŋ a daba bay mɛn lɛ kɔn li̱w thi̱n ciaŋ. Wä daa daba bay banɛ jɛ lel di. Ci ɛn dee wä kä kɔn ŋuɛni tɛn te kä Gambɛlɛ. Ɣöö a daba bay banɛ jɛ lel di. Kɔn bɛ ci banɛ pɛl ni ja̱rɛɛk ci kɔn bi ja̱rɛɛk. Ci man ni kɔn bi wä rɛɛk bikɛ sɛr bi ni tin go̱o̱r kɛn bi kɛn wä go̱o̱r. Ci gua̱n ni kɔn ci kɛn bi ja̱l ci kɛn bi wä rɛɛk. Bi kua̱r kɔn bikɛ la̱t pɛl kɛ wä ci kɛn bi wä läni. Go̱o̱r ɣöö nɛmɛ dee kɔn guic thi̱n kɔn cäŋ tëë mi guic yɛn ɛ la̱t kɛ yɛ jiäk kɛ jɛ. Kɛ yɛn nɛy ti ca ti dɔ̱ŋ la raan wä la̱t ɛmɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Dɔ̱ŋ ca bä ka̱mɛ. Dee lar ci lɔcnɛ ti ŋuan bä cikɛ jiääk kɛ kɔn guic kɛn ɣöö yan kɛ kɔn. A wa curi 2 dollar. Nɔmɔ canɛ kɛ pɛl. Canɛ jɛ go̱r canɛ do̱r nuɛɛri canɛ jɛ gaŋ. Kä riɛk in tëë thi̱n. Ɣän cɛ ɣän. Lɛr nɛmɛ dee wä kä nuɛɛli math. Kɛ ɣöö ji̱n ji̱ la gua̱n nath ɔ ti ni diaal ti na pinydu ɛmɛni ti kuɛɛr an däktɔr kɛ luaak ti pinydu. Kɛ ɣöö mi ci na cɔl la nuɛɛri in tɛmɛ bi ni diaal bikɛ ben ti pinydu. Yɛn a ca cɛŋ ni thok a kilo baŋ ki thok. Nuɛɛli math mac bɛr. Mɛ la muktab dɛ mɛ naan a ca cɛŋ ni jɛ baŋ a cɛŋ jɛ kɛ purpose. Ɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈tni ci ji̱ ram la kuäär nuɛɛli math. Kuɛcä ciötdu but cä ŋa̱c ciötdu cɛn go̱r bɛ ji̱ kɛk kuɛcä ram min la mi li̱p min te thi̱n dä cɛn dee kɛk bä. Ɛ ɣöö ji̱n ŋuɛ̈tni di ruac kɛ kɛ. Tëëkɛ guäth ti dee moc kɛ na ti dɔ̱ŋ mɛ lia̱a̱ na dee kuɛ kɛ ɣöö ɛn bar ɛ jur mi duɔl duɔl. La dualɛ mi cɛ guic ci na thiäŋ bar cäŋ ji̱n kä rua la juuc ɛn ca bɛ da̱ŋ diɔ̱k cä kɔn juuc kä hospital ŋuɔ̱tdan kä ruaadä. La ga̱a̱ŋ ni kɔn tin mi mɛn gi̱i̱n ni kɔn kä mi kɛ nuɛɛri cänɛ dee ɣɔn kɛ ɣöö dee kɛ juuc. Bar mi ci ŋuɔ̱k ko̱r jur mi duɔl duɔl. Ɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈tni go̱o̱r ɣöö a dɛp a bay dan dee kɛn rɔ̱k dee kɛ ti thi̱n. Thok ground wä tet dee moc kɛ na ni di cu wɛl wä nhiam. Ti dia nyuthin. Thok commercial bank. Go̱o̱r dee moc kɛ na ko kɛ ni diaal ko ɛn bank tekɛ ni wä lɛn lar ilɛ. Ni diaal ni jiɛn. Tɛn wä go̱o̱r kɛ yio̱w kä commercial bank. Dee kɛn i̱ tɔ̱ dee kɛn ka jek thi̱n. Dee bɛ dual kɛ wä kɛ ben yɔ ŋäc kɛn ɛ na guɔmɔ. Wä kä Wagagɛn. Wä kä Buna. Wä kä Abyssinia. Gua̱th i̱ ria̱r kɛ dɔ̱mandan thi̱n. Gua̱th diaal ɛ tɔ̱ mi thieek na kɛ kɛ. Ci bɛr ci ba̱r dee ŋal ben kui̱c mi ɛ bɛ raan ben ɛ kui̱c mɛ. Mi tëëkɛ ram mi wä jiɛn i̱ yɔ wee rɔɔdɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ thuk par market in daan. Go̱o̱r rɔɔdɛ na jal kɛɛl kɛ jɛ. Bar mi kɛ yɛn diɔ̱k kɛ wä nhiam cɛ yɛ pɛth. Nɔmɔ go̱o̱r rɔɔdɛ i̱ lath. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈tni cikɛ dual. Ŋuɛ̈tni cikɛ dual kɛ ti ŋuan. Ŋuɛ̈tni tɛmɛ kɛn i̱ cɛ victim te yɛn kɛ. Ca go̱o̱r la raan duɔ̱ɔ̱r ba yiɛn. Cɛ lɔcdiɛn cɛ ku woc kä ɣöö tëëkɛ mi guam mi dee kɛn car ba dee kɛn nuɛɛr dee kɛn luäk. Kɛ wa buɔ̱m wec ti kɔn kɛ logo mi la wa i̱ wec i̱ la ja rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Ka̱n bin wee wec i̱ la ja rɔm diɛɛt cuɔ̱ŋ. Kä ka̱n bin wee wec i̱ la ja rɔm kuäär cuɔ̱ŋ. But title mɔ ŋuɛt la jɛ la wec rɔm cuɔ̱ŋɔ ti thi̱n. Ok, kä ŋuɛt dee kulɛ jakä ɣöö dee lɔc dee a tɛth di ɣöö dee a duɔ̱k dee a luɔ̱ŋ a la̱t. Kɛ ɣöö mëë dan cäŋ mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci la̱t kä ka̱n jiök ni mëë ci la̱t kɛ gua̱a̱dɛ ci lɔcdu ca tɛth. Mi ca iku jiök ci luɔ̱ŋ cäŋ kɛn i̱ luɔ̱ŋ la rɔɔdɔ furuk run bi nyɔk la̱t ni gua̱a̱. Ɛ ɣöö dee la̱t ji̱n umbrella mɛ la umbrella nuɛɛri. Ɛ ɣöö la̱t ɛmɛ dee ilɛ thi̱n. Thok ground dee moc kɛ na, thok commercial a moc kɛ na, thok dee a moc kɛ na. Ɛ wä kä guäth ɛ kɔ̱kiɛn. Tɛn guic kɛ mi ci ba̱a̱r na lät kä duɔ̱ɔ̱r dee ŋa̱l jek kɛ pɛth. Ɛn ni tɔ̱tɔ̱ di lät thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö yɛn kua̱r. Go̱o̱rɛ bä dee yɛn tekɛ, dee yɛn go̱o̱r ni ɣöö nɛmɛ. Dee yɛn ŋuɛ̈ni jak ɣöö gaŋ kɛn naaŋ gua̱a̱ndan kɛ ɣöö cia bä pɛl jal. Yɛn bä cia bä pɛl jal da̱a̱ riakä. Cäŋ ci wun raan kä muktäb tëëkɛ mi dee raan ɣöö go̱o̱r la puɔ̱nydɛ. Nɔmɔ dee yɛ gaŋ kɛ ɣöö täämɛ yɛn ci yɛn ɛ target ti go̱o̱r bɛr yɛ. Bɛr cikɛ kɔn näk nɛy ti ŋuan ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ti lät cië thilɛ mi ca lät kä kɔn, but ci bin di̱t ni duŋ raandiɛn. Ci kɛn ka deet go̱ny näk. Thilɛ mi ca lät kä kɛ. Ci kɛn ruac gat bel tuut näk. Thilɛ mi ca lät kä kɛ. Ci kɛn duɔth cua̱r näk. Thilɛ mi ca lät kä kɛ. Ci kɛn gat kɔn dee buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m näk kä ber ber thɛp kɛ ɣöö kɛn ɛn ber ber thɛp idan ti gat buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m thi̱n ti ci ruec ni, ti ruec kɛ waradani. Ci kɛn ŋä näk thilɛ mi ca lɛl kɛ. Ci kɛn kui̱c ga̱a̱c wi̱i̱ wun mat thilɛ mi ca lɛl kɛ. Bi bin di̱t ni duŋ ram kɛl. Mi nyun nyun police dee ɔ pa̱a̱r kɛn ɛ gua̱a̱r ti diwdiɛn thuɔ̱k ni kɛ engineering ni. But kɛ ɣöö kɛn kukɛ nɛɛkiɛn prioritize. I̱ kɛn gɔw ni kɛn tɔ̱ rɛy nath. Ci kɔn nɛ kɔn ci kɔn kɛ value. Kɔn ci kɔn go̱o̱r nyɔk bɛ tɛk gatdan mi gɔaa mi bi nyɔk jiɛn kɛ kui̱ bär. Ce̱tkɛ mɛn ci bɛr a lät kɔn. Nɛy ti kɛn kɛ näk kɛ important guy ti kɛn kɛ näk ti ci kɔn go̱o̱r ɣöö dee tek ram mi dee yiëër nyɔk jiɛn. Kɛ yiëë in kua̱r dee lɔc dee yiëër nyɔk jiɛn ci nɛ go̱o̱r kɔn ŋuɛnɛ. Ciɛ nhial cɛn a go̱o̱r mi tëëkɛ ŋuɛn mi nhɔk ɛ tëë ɣöö dee raan jiɛn kɛ yɛ cɛn a go̱o̱r raan wä jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r mɔ tɔ̱diɛn. Ɛ ɣöö yɛn ŋuɛ̈tni go̱o̱rɛ ɣöö bia ka approach. Ɛ ɣöö ŋuɛ̈tni lɔcdiɛn jiääkɛ kɛ yɛ kɛ ɣöö jɔɔcɛ kɛ ɣöö yɛn la min ci ŋuɛ̈tni yɛ dee car bia wä nyɔkni kɛ to̱l piny nyɔk. Yɛn ŋuɛ̈tni kä kua läŋni ɣöö ana tëk ɛ gɔaa dee ŋuɛ̈tni dee lɔcdiɛn wä tɛth i̱di. Ɛ ɣöö nɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö bia läthin. Kɛ ɣöö yɛn te ci yɛn a target kä ti ba lät kä riɛk mɛni pan in nak raan dee näŋ raan kä yɛ. Kɛ ɣöö bɛ lat kɛn kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr. Ɛn tëë duɔl yɛn kɛl mi cä jɔɔny kɛ cäŋ kɛl dɔ̱ŋ ca lat kä video ni mi nhiam kɛ ruany di jiäk te lat kɛn kɛ thilɛ thuɔ̱k mi lat kɛ thi̱n. Lat kɛn ɣöö te kɛn kɛ state ni state mi dan state yɛn mi cua la nyuak state tëë ni kɛ kɔn tuey ŋa̱t tëë kɔn tëë state da̱ŋ diɔ̱k. Da̱ŋ bädäk. Te diaal tɔ̱ kɛ propaganda ni kɛ ka̱a̱cni. Yɛn nɛ ɣöö yɛn ja̱l ɛ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni kɛ ɣöö yɛn ba yɛ gaŋ. Ba gaat kɛnɛ mɛn ba kɛ gaŋ. Te diaal ti mi wä yɛn tek ɣöö ku yɛn töl ni yuɔ̱ɔ̱p piny. Thilɛ mi bi kɛn luäŋ kɛ län. Ɛ ɣöö yɛn a ci yɛl a solution. Ci solution ɣöö yɛn a. A teni yɛn kä ɣöö do̱r Nuääri a ca yak. Simple kɔn bi nɛy kulɛ nyɔk ja̱l kɛɛl kɛ yɛ. Ko mɛn te mɛ tɛ̈r kɛ ko̱r mɛ tëë ram i̱ beni ko̱r yɛn nɛy thilɛ ran. But bia bi lan kɛ ci mëë ya ci mëë ci dɛk tɔrɔ wɛl in ta̱a̱ i̱ dat. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rkɛ. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Bi nɛy kulɛ fraud kɛ yɛn nhiam guɔ̱ɔ̱mi kä bia fraud kɛ nɛy piny guɔ̱ɔ̱mɛ. Ɛ ɣöö mat rɔ kɛɛl. Jiök ɛ lueeni ma dhɔl kä gaŋna. Cuara guɛc ni ɣöö mi ca wä mal te mal te thi̱n thilɛ mal. Peace ɛ lɛm. There is no peace at all. Ɛ ɣöö mu yɛn ŋuɛ̈tni mu yɛn kɛ empower bikɛ buɔ̱m. But ci ɣöö kɛ näŋ na gaŋ kɛn na gua̱ndan bia ku jal ala nɛy ti bia ŋa̱c ti jɔkdun jakä na. Gua̱n ni ɣöö raan wä riɛk jiäk kɛ lac muktäb kä diɛn muktäb kä guɔ̱m mi raan ci lac raan ci riɛk jiäk kɛ ka dap bac kä yɛn kua̱r. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö dee yɛ ruac kɛ Nuääri ma̱a̱th mac bɛr. A dhɔl moc kɛ tɛn bi kɛn a gaŋ ŋa̱t ɛ kɛ ɣöö kɛn yio̱w ca bi ŋuɔ̱ŋni kɛ baaŋ. Kä kuec kɛ ma la̱t kɛ kɛ. Ɛ Nuääri ci li̱w. Dee lar mat rɔ Nuääri ma̱a̱th mac bɛr. Thok Grand Hotel la moc kɛ na, thok Commercial la moc kɛ na, Cikɛ lat i̱ dan ci nɛ kɔn lat kɛ 2017 i̱ dan i̱ te thɛm kui̱ kuäärä. I know, ci 2017 te ni ka luaak ruɔ̱n kuäärä. 1920. Mi ci wec rɔɔd riɔ̱k ni gua̱a̱ndan ni nɛ gɛŋ thi̱n kɔn ŋuɛ̈ni. But cu ben jɔɔc ɣöö ci na ben dual kɛ ɣöö cäŋ i̱ dan ci nɛy rɔ go̱r rial kä naŋ nɛy tin wä rɔ go̱r yio̱w te wä gaatkiɛn go̱r yio̱w kä bɛ̈ŋ. Cu nɛy la wä nɛy ti go̱r kɛn näkda. Mëë ci na wä ca na tɛk dee rɛ̈k ŋuandan. Mëë ci na wä ci na rɔ̱diɛn yuth la wä cuɔp kɛ bɛr ɛn ci na moc riɛk lɛɛr. Cua na wä pɛth ɛ kumɛ, tulit köör kɛn ɛ dëcdɛ duäcɛ na jɔk kä wäkɛ na mat tetdɛ ni. Mɛ mëë ci na rɔ̱diɛn ri̱t kä pɛt ɛna mëë ci na ben ci na bi nyuur kä rath ki lo̱o̱ŋ gua̱a̱rdan mëë ci dämac tuɔ̱k lëë dämac tuɔ̱k mëë cɛ ben nyuur ɔ ca ka̱m kɔm kɛ ɣöö ɛ jɛ ram mi ci nɛ kuany la bööth mëë te ŋa̱t mëë cɛ ben nyuur. Ni tulit kɛ jɛ ben kɛ diec ni kɛ. Ɛ mi tëëdi ni mɛ, ɛ mi tëëdi ni mɛ. Lot duŋu ɛ jɛn pa̱t ɛ kɛ dämac tuɔ̱k riɛm mi cu kulɛ ben kɛ ji̱ dhöl cu lɔc a cu jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Cu lɔcdä cuɛ jiääk. Nɔmɔ te ci yuɔ̱th cikɛ dual kɛ jɛ kä mëëdan la̱t jɛ kɛ tëë yɛn yuɔ̱th nyuɔ̱k rɔ guɔ̱mɛ bi yɛn a naŋ mi tëëkɛ ram mi wä yo̱o̱ go̱r kɛ bɛŋ bɛ wä lɛl kɛ thok kaman cialdan nak na thi̱n ni. Cu lɔcdä cuɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ la ɣöö mëëdan. A jɛn i̱ guiy yɛn mi naŋ dhol i̱ cɔal dämac tuɔ̱k dɔɔr. Ci lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ko̱mi kuay ilɛ pat ram mi kuul ɔ gaŋ ni jɛ. I̱ kɛ ɣöö tëëk ɛ lua̱ŋ the same too. Kä ta̱a̱n go̱o̱r kɛ ɣöö la̱t kɛn tämɛ. Kɛ ɣöö kɛn, ɛ kɛn yuɔ̱ɔ̱th tämɛ cia ji̱ri kä tɔ̱, ɛ kɛn go̱o̱r kɛ tɔ̱ yan kɛ tɔ̱ lo̱k ɣöö la raan duɔ̱ɔ̱r. Ci jɛn kar cal bia solution kä yɛ kä ɣöö yɛn yuɔ̱ɔ̱th. Solution ni ɣöö gat raan bi cɔl kɛ ɣöö yɛn tämɛ ca yɛ luäŋ ɛ jek. Cäŋ ɛ yi ruac ɛmɛ tɛmɛ cäŋ ɛn cä kok ka̱n puɔ̱n mi naan yua̱t yɛ kɛ cɛn yɛ dee luäŋ ɛ jek kia puɔ̱n na thiaak kam nhial yɛn kua̱r. Ba yɛ luäŋ ɛ jek di kɛ yɛn go̱o̱r ɛ na. Ala mi ci raan duɔ̱ɔ̱r rot nɛn bi raan wee ŋak ɛŋu cɛ yɔ̱ɔ̱n ɛ kämɛ ca yɛ luäŋ ɛ jek min ɛ puɔ̱n kun ciak. Mi cɛ kɛn ri li̱i̱ŋ guɔ̱m mɔ dee yi puɔ̱n ben loci mi ɛ niw dee yi ben loci. Dee yi ŋa̱c ti ram mɔ dɔ̱ŋ ti mi go̱o̱r ɛ kɔn mi go̱o̱r kɛ luäk kɛ yɛ bɔ. Ti mi dee yɛn ɛ luäŋ na. Ko tëëkɛ gaat cu juar mi tëëkɛ mi guic ram mi guic dee luäk kä gan wärä ŋa luäk dee yɔ̱t kä kuäärä ŋa ram ya guɔm ma cu jɛ lo̱ŋ ŋa tëëkɛ mi go̱o̱rä. Nɔmɔ bä ci yɛn na dee puɔ̱n na dee a kam nhial kä bä. Nɔmɔ kɔn ci nɛ go̱o̱rä bɛ tekɛ kuäär mi bi yieen nyɔk jiɛɛn. Kɛ tet bɛr riɛk ŋuandan ci kɛ gɛr yɔl kui̱ ga̱y wi̱i̱w. Kɛnɛ DC duɔth cɔt ni. Ruac gat ber, ruac gat ber nɔnɔ. Engineer Gatdet Gony Kuɛy nɔnɔ. Nɔmɔ ci nɛ go̱r. Yɛn mi nhɔk yɛn ɣöö dee nɛ li̱w kɔn yuɔth ci nɛ go̱r dee yɛn li̱w. Mi nhɔk yɛn ɣöö dee nɛ riɛk jiäk kɔn ci nɛ go̱r dee yɛn riɛk jiäk. Mi nhɔk yɛn ɣöö dee nɛ wä kal cal ni kɛ tetkun kɔn ci nɛ go̱r dee yɛn wä kal cal ni kɛ kui̱ Nuɛri. Kon tɛmɛ diɛw yɛ tëëk nɛy ti bi wä kä thiec ji̱n. Ci lɔc a tɛth bä kä nɛy ti bi jiɛn tin ka Nuɛri ca yieth. Ci lɔc a tɛth mi dɔ̱ŋ guiy yɛn a tɛth lɔc a ci lɔc a cɛ tɛth kɛ ɣöö wä kɛ kä thiec ji̱n. Ɛ ɣöö dee lar message ɛmɛ. Go̱o̱r ɔ mat rɔɔdun kɛ Nuɛri mat Nuɛri mat lar yɛ jɛ kɛ ɣöö ŋuɛ̈tni kä gaŋ na dee riɛk. Riɛk a ca pɛl. Kɛ ɣöö kɛn bɛ thɛl kɛ limath kɔn ti limath ɔn tɛmɛ kɛn bunyni ti dee riɛk tɛmɛ mi kɔn kuakiɛn kɔk ma dee kɛ puɔl wi̱c. Ci kɛn dee ti dee wi̱c. Kɛn kuak dɔ̱k ku kɔn lɔ kɔk bi kɔn bi nyɔk kɔk ni New Land kɛ kɛn ku buny lɔcdiɛn a buɔ̱m kɛ jɛ mɔ go̱o̱r tɛm tiɛt yɛ buny diaal te duniɛn ben kä New Land. Ɛn ni guɛc jɛ gaat. Lɔcdun a cɛ tum ni jɛ ŋuɛ̈tni. I̱ kɛ ɣöö ba ŋa̱c i̱ ɣän i̱ ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ. No, no, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ nɛy ci lua̱ŋdun nɛn kɛ nɛy, ɛ nɛy lua̱ŋdun kɛ ɣöö gaŋ a do̱r Nuɛri. Kɛ ɣöö kɔn bä bɛ jɔɔc kɛ ɣöö bia wi̱i̱ŋ ni nɛy. Tɛmɛ kɛn gaat bɛr piɛth kɛ ni kɛ ɛ nɛɛkiɛn. But yɛn cia piɛth ni nɛy. Bɛr la̱tkɛ kɛ ti jiäk bä ɛ nɛɛkiɛn bä. Ɛn ɣöö bɛl kɛ kuäär ci duer. La ji̱ a bɛl. Ci ɣöö mi ca ji̱ bɛl i̱ bi kuul guic ni ɣöö i̱ bi na yɛn. Mɛn dɔ̱diɛn bä ɣöö mi bɛl kɛ ni kumɛ lar gat ni ɣöö kumɛ ni mɛ. Cu rɔ kɛp kumɛ la ji̱n puɔ̱nydu i̱ bi wee kumɛ dɛn ɛmɛ. Ciɛ gɔaa. Kɛ ɣöö kumɛ run bi jiɛn thi̱n, the same ni tha̱a̱ŋ kui̱ juak mi cɛ jɔɔc kɛ ɣöö cɛ a jɛn kɛp ɛ kumɛ la kumɛ kɛ nɛɛkɛ tëë kumɛ. Where is it now? Cɛ jiɛn. Kɔn nhɔk nɛ yɛ. Nhɔk nɛ yɛ. Thil ram lo̱k yɛ cikɛ yɛn kua̱r in te wi̱i̱ kɔam ni te nhɔakɛ yɛ. Ɛ jɛn kui̱ yɛn lɛ guic yɛn täämɛ ta̱a̱ yɛ tekɛ yuɔ̱ɔ̱m i̱dan. Ca pɛl ta̱a̱ yɛ tekɛ na kɛ kumɛ thɛŋ kui̱ juak ca pɛl mëëdan cɛ na yɔ̱ŋ. Ala thuɔ̱k. Kumɛ thɛŋ kui̱ juak joc ɛ yuɔ̱ɔ̱k. Mëëdan ɛ yuɔ̱ɔ̱k joc ɛ tɔ. Kɛ ciaŋ jiäk i̱ ciɛ cäŋ na jiäk jɛ. Yɛn ɛna baaŋ. Mac kɛ muɔ̱n nath. Ɛ nhial mɛ cä gak ɣɔn tuul li̱t kööt cɛ duel a tɛth ɛ ta̱th mi jiääk kɛn yɛn ɛ dhɔra. Dhɔl let buk. Mɛn tɛmɛ, mɛn tɛmɛ. Cɛ tämɛ ti̱ni cɛ gɔɔ ta̱th wi̱i̱ duel. Kɛ ŋuni ɛ power. But mi in i̱ ruac. Cä ruac kɛ ji̱ cieŋdɛ. Kɛ ruac kä mi lat ca lat. Cɛ ŋa̱c tëë wä cɛ rom kɛnɛ wut. Kɛ ca jiök mi ji̱ näk bukɔ i̱ kɛ wä bi dhɔr lɔ yar bi la̱tdä. Right now bi lo̱cni duŋ kam thieen kɛn ciɛ riɛŋ thi̱n. Thilɛ wä ti ŋut i̱. Cu lar ɔ dho̱l mɔ lueek jɛ ka dho̱l a ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä lät mi jiɛk. Ɛ wä kɔn cuanɛ power, cuanɛ ji̱ nyuth gaat kɔn. Cuarɛ power, cuarɛ ji̱ nyuth, cuarɛ nyuth nɛy. I̱ kɛ wä bi nɛ ŋa̱c ti wä bum jɛ. No, no. Ci cuɔ̱ŋ. Dee lar in ɛmɔ go̱o̱r ɔ mat rɔ kɛ ji̱ Nuɛɛr di math. Bia wä. Ci nɛ go̱o̱r yɛn kua̱r bɛ tekɛ ram mi bi yiëër nyɔk jiɛn. Ka dap a bay. Ɛ nɛ gaŋ yɛ. Luɔnyɛ nɛ lɔr kä wä nɛ gaŋ yɛ. Ka dap a bay. Bi mɛn bikɛ wä jal. Ca thuɔ̱k thi̱n nɔmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö yɛn mɛn diaal. Te la wä kä hotel in thiek kɛ Seoul Video. Kɛ thar hotel mɛndan. Kɛ thar thar a inɛ. Go̱o̱r ɣöö jalun parɛ. La gua̱a̱rdan jɛn gua̱a̱rdun. Mɛn la yɛn la wi̱i̱ a jiäkni thi̱n mi cuali cieŋ Nuɛɛri. Gua̱a̱rdan a jɛn gua̱a̱th dee bɛr ran nɛk thi̱n. Yɛn la ma mi̱eth kä hotel tin te kä Arat Kilo. Kɛ hotel in Arat Kilo, tekɛ kuan ti gɔw. Cuarɛ na moc riɛk. Kɔn te riwdun. Lo̱k raan ɣöö ba ŋa̱c i̱ cɛ wä mi̱th. Bɛ ku mi̱th yɔ bɛ bin dun ɛmɛ ni tɔ̱ɔ̱c bɛ wä lar ɣöö ɛn dualä. Kɛ ɣöö cɛ wä mi̱th riɛk. Kɔn mëëdan i̱ gɛ̈k ni gua̱nan i̱ wi̱i̱ a jiäk mi ci na wä na jäl gua̱dan a wi̱i̱ a jiäk ni mi yual i̱ ciek cɛ nɔn rɔɔdɛ ni duel. Nɛmɛ ci bɛr yɛ pɛl. Mɛn bi nɛy lat yɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö yɛn bia jalun bia kap cuɔ̱ŋ mi̱eth ɛ kä New Land. Cuar wi̱i̱ a rɔ wi̱i̱ a cuɔt ɛ kä Arba South. Kɛ jɛn hotel in thiek kɛ Seoul Video. Kɛ hotel in thiek kɛ thok, hotel guɔ̱mi Telecom. No, guäth kɔn jiäkɛ. Raan la wi̱i̱ a go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ piɛth bɛ luny. Im nɔt ko̱o̱k kɛ ri̱ŋ tɔ kɔn lam a kɔak ni raan la kɔŋ ri̱ŋ bɛ thal cieŋ ni kɛn gat bɛ mi̱th. Dhen ɣöö bi yɛn wi̱i̱ a gua̱a̱m mi dee yɛ riɛk ji̱k thi̱n. Ca thuɔ̱k thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö yɛn gua̱a̱r diaal ala wä kä Atharac. Kä hotel i̱ ŋa̱t ni wuni yɛn. Kɔn cuarɛ kɔn no̱o̱ŋ buar. Ala tëë duɔl mi ci nɛy ti thi̱n i̱ guɔ̱mɛ cu gat mi ti thi̱n cu kulɛ wä ɣɛn. Ca na ɣɔth, dhol min, dhol ŋa̱t, dhol Uganda. Cu gat kɛl kulɛ riet in gua̱a̱r ruac ɛmɔ ɣɛn i̱ ta̱a̱ ni kɛ go̱o̱r bɛr. Bɛr kɛn min, mi la problem ni kɛn go̱o̱r kɛn dee kɛn gua̱a̱r Nuɛɛr dee kɛn kuɛn. But kɔn nhɔk ni dee ni gua̱a̱r kɛn dee ni kuɛn. Ɛn tɛmɛ ta̱a̱ ni kɛ go̱o̱r bɛr cu bɛr lo̱k in jiääk kɛn yɛn. Cu kɛn jiöŋ na ma mi ni lar go̱o̱r lar ciötdɛ. Ma ca dee wä go̱o̱r jiök kɛ yɛn jiök yɛn Nuɛɛri. Mɛ yɛn bä garɛ. Ɛŋu dhɔk yɛn ɣöö bi yɛn wiaa wä tɔ̱ɔ̱cni yɛn kɛ jur. Bia kä New Land kɛ ɣöö tëëk ɛ wuni. Tëëk kɔak. Kɛnɛ tɔ̱ ka thi̱n. Mi lo̱k ni math cäŋ dɛɛr kɛ ɣöö ba yɛ ŋa̱c kɛ ɣöö yɛn mäth yɛn ɛ pi̱c leny yɛn ɛ wuni. Bia mäth ɛ kä New, bia mäth ɛ kɛ wɛɛr. Bi raar ɣöö kɛ kɔaŋdɛ bi wä nyuur gua̱a̱r mi nyuur thi̱n yɛn ɛ guul bi math. Simply. Ɛŋu gar cuarɛ do̱n Nuɛɛri gar cuarɛ jɛ puɔl gar. Ɛn tɛmɛ li̱w na bi raan bath ca luɔt a ŋäc in ɣöö ŋak ca ci bath. Kɛ kɛn bɛ näk na tɔ. Ɛn i̱ guɛcä jɛ luakä kɔn kɛ ɣöö ala kɔn ɛ bi lia̱a̱dan bɛ kulɛ kuɛ̈ɛ̈. Cuarɛ lia̱a̱dan jakä ɣöö bi lia̱a̱ an i̱ gua̱a̱th bi kɔn li̱w thi̱n. Bi lia̱a̱dan bɛ kulɛ kuɛ̈ɛ̈. Palɛ jal Wä kä hotel i̱ bär kui̱c mi a tharacnikiɛn ŋuni cuarɛ wä thi̱n. Ɛn nhial cä jal päl kɛ 2016 yɛ gak na kɔn 28. Kä pay kɛl. Mi nak kɛ nak kä jiöör mi nak kɛ li̱i̱ yun kɔn ɔ. Mi ko̱r di̱i̱t di̱i̱t Gambɛl. Mi dan thilɛ gua̱a̱th mi ci nɛy wä thi̱n. Lɛ nɛy jäl. Except airport kä ruac jɛ ni ka̱n nɛn kɛ tam idan. Ba bɛ nɛn recently. Ɛ ɣöö kɔn cuarɛ lia̱a̱dan jakä ɣöö bɛ di̱t guäthni diaal. Bi kɔn ku la wiee ca na näk, ca na näk. Bia kä New Land. Ri̱ŋ ka thi̱n, ri̱ŋ ni yɛn wi̱i̱ a go̱o̱r guɔ̱m i̱. Cɔw ka thi̱n, bia kä wä jek. Cuarɛ go̱o̱r bi kɔn tekɛ buar. Tiɛt ɛ bɛr. Ci kɛn go̱o̱r jɛ dee kɛ guar kɔn dee kɛn ɛ kuɛn, gat go̱o̱r kɛn dee kɛn kɛ use. Baŋ. Ɛn ni dee lar nɔmɔ go̱o̱r bi yɛn kɔn luäk kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ɛn dɔ̱ŋ cɛn bi wä lɛ wä bɛr. Ɛ ɣöö cikɛ yɛn ŋuɛ̈ni. Go̱o̱rɛ ɣöö minɛ wi̱cdun minɛ jɛ guɔl piny kɛ ɣöö kɔn ci li̱w gal. Kä rɛy kɛ kɔn ci bɛny piny. Ci ruac mi gɔaa jiɛkɛ. Jiɛkɛ. Ala bɛr ci kɛn rialikä ɣöö kɛn Gambɛl ba warfare. Gaatkiɛn diaal ci kɛn kɛ woc wi̱c. Mɛn dɔ̱diɛn ala ɣöö ala fa̱a̱t min bɛl sikna ci kɛn bi yur kɛ ci kɛn ala. A kɛn ni kumɛ ma cɛ ni lo̱k kɔn bi ni yur pa̱a̱t dakä gɛynan. Ala gɛynan jɛn min ku kɛn support kɔn bä bi ni support ni Fano. Ala Fano jɛn ku kɛn support. A ɣöö kɔn bia ŋa̱c ɛn ɣöö bɛr a cäŋ ɣöö Almithu ben run, Almithu ci ran bɛl thi̱kna. Ran gɛyna lat yɛ thɔk. Thith kinɔ. Ci ran bɛl thi̱kna, but raar ran bɛl thi̱kna, but rɛydɛ guɔ̱mi ci ran bɛl thi̱kna. Ni diaal kɛn bɛr kɔn. Kɛ guic kɛnɛ ɛn mu bɛ lät Amar ni jɛ mi cɛ succeed. Mɛn ni kɛn bä bik succeed. Kɛ of course, ni cɛ jɔc kɛ ci Amar ni ci succeed, dee kɔn woc kɛ jɛn ŋa̱t mɛna, dee kɔn lat jiɛk lɔ. Kä Gambɛl. Ɛ ɣöö ya loyal. A kɛ pɛl go̱o̱r mɛ ŋa̱ni. Wä kɛn mɛ ŋa̱ni go̱o̱r kä rɔɔn i̱ bat. Nyiŋ bärɛ ŋu ko̱k kä mɔ. Ɛ kɛ ca kɔk. Ɛ kɛ ca kɔk. A jɛn bi kɛn kulɛ ŋa̱c ɔ tëë wä yak ciök ɛ ŋuan. Kɛ wä kɛn ci kɛn ni nhɔŋ lat kɛ kɛn a lät kɛ kuakiɛn kɛ ca kɔk. Cäŋ jɛ nhial mi cä wä wa jian ɛ wa kä Nuäär zun. Cän ko̱o̱k ɛ mac tapɛ dee duɔɔpdan kä Abuɔl. Cän a go̱o̱r. Cäŋ ci raan kɔk cän a camä. A kɔn cikɛ kɔk kɛn kuakiɛn. A kɛ tëk gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ni nhɔk ni ɣöö bikɛ tëk thilɛ kɛ development, development, thil development wä ben ɛ Gambɛl mi wä te ni ba nhiam ɛ lat yɛ thuɔ̱k. Nɛn tëë gɔw tëë Gatluak Tut kɛ ɣɔn ni thilɛ mi ca cak bɛ la̱t ni yɛ kɛ tam thɛŋ kui̱. Ɛ tɛ dɛk tɔr nyɔk kɛ ɣɔn ca nyuɔk ni jɛ nyɔk ɛ bɛr kɛ tit bɛr ŋäth bɛr. Kɛ bɛr ŋäth kɛn. Bɛr dee lo̱k development kä nhɔk kɛn ɣöö ruac kɛn wec. This time ɣöö kɔn Nuäär canɛ pany kɛ ɣöö wec Gambɛl banɛ jɛ ruac. Based in population mɛn te ɣöö constitution Ethiopia. Ɛ ɣöö majority rule and minority right. Majority rule and minority right. Di kɔn kɛp population mi tini yɛn kɛ ŋa̱t kärɔɔdiɛn kɛ 30,000 duɔ̱ɔ̱r wëë nɛy ti 60,000 ŋa̱t wëë ruac. 64.5 kɛnɛ 29% te tekɛ kɛ rum. Ɛ ɣöö yɛn ŋuɛ̈tni tuɔɔk ɛ gaŋ kɛ rɔɔdun. Guɛth diaal ɛ cä kuën yɛ go̱o̱r ɣöö dee yɛn gaŋ thi̱n. Ɛ yɛ yan kɛ gaŋ yɛn Nuääri kɛ ɣöö a ɣöö ŋa̱cɛ ɣöö yɛn tɛmɛ cɛ yɛ weak ci yɛn nɛy ti kua disvalue. Kɛ ca go̱r tëë ɣöö yɛn bia raacdun bia lat. Freedom speech da thi̱n kä constitution Ethiopia. Kualɛ kui̱ny ni duŋ ŋa̱t, duŋ Gambɛlɛ. Thilɛ kɔn mi kuɛn duŋ ŋa̱t, duŋ Gambɛl, duŋ kilil dan kuɛyɛ cɛn jek. Te di thi̱n ɔ dee kɛ lɛ bi guic. Kan mɔ gac bɛ jɛ mɛth. Ɛ ɣöö yɛn gaŋ rɔɔdun mi la message dee kä yɛ. Yɛn yuɔp mi cia luny jɔk guänh länikun diaal. Bia nyuɔr ka risk kilo cuar nyuur la gul yɛn wi̱i̱kun piny. Teni yɛn kä luudooni teni yɛn ŋu a teni yɛn thi̱n ba nɛy ti cu wɛl duɔ̱ɔ̱r ba ka kuany bikɛ guɔ̱mɔ nɛy ti cu wɛl duɔ̱ɔ̱r bi guɔ̱mɔ nɛy ti cu wɛl duɔ̱ɔ̱r yɛn ɛ ti a risk kilo bia ku nyuur ŋäc yɛn ti jɔkdun guɔ̱mɛ tëë na. Ci ji̱n Nuɛɛli math my better lɔ̱ŋ. Cäŋ page du ka̱n bi nɛn thil i̱ page kä tin diaal di information ni a thop thil i̱ page kualɛ kui̱ny mi ka̱n kulɛ guɔ̱ɔ̱ri ji̱. Kä nɛy ti ŋuan lat jɛ thil i̱ page. Thil development, thil ŋa̱t, thil ŋa̱t mi di̱i̱t mi ci kɛn mɔ mi dee thil ŋa̱t mɛ tekɛ page ni mɛn high school mɔ. Yio̱w Nuɛɛri ɛ wä ba riɛk Nuɛɛri ba tuk. Dee lar ca wä bɛr. Kam ni ji̱ message mɛ ji̱ Nuɛɛli math ɣöö yuɔth ruacni kɛ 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 ɣöö a ci nyur na thok duëël lun dan baaŋ. Ci na riɛn jɔkdiɛn ŋa̱t ɛ jɛ lut duëël jɔk pɛk jɔk ŋa̱t ɛ kä mɛ dan ŋa̱t thok duëël inɛ. Li̱w na kä ŋa̱t ɛ buk na kɛ rɔ la yuth ci na li̱w. Ci cuɔ̱ŋ ɛ na gaŋ rɔɔdiɛn. Ɛn ni dee lar i̱ ci lɔc tɛɛr jɛn go̱o̱r bä bä lar yɛ duŋ a dap a bay go̱o̱r a thil kuɛɛran mi li̱w thi̱n nyɔk a thil gatdan mi gɔaa mi li̱w thi̱n a thil raandan mi kä ŋuɛ̈ni mi nyɔk lia̱a̱ thi̱n. Can wä li̱w gi̱i̱n.